Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntung a hoih den Pasian hi. Tawntung i cih pen zani tuni zingciang a tawntung a kikhel ngei lo, a kibang ngitnget Pasian hi. Tua Pasian nei khai meh lungdam hang. Tua Pasian a phat a midik eite khempeuh Topa in thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. I lunggulhna bang ciatin Topa in lawng ta hen. Halleluiah. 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 Khut beng ziazia, khut beng ziazia, Pasian phat ziazia. Te naute, Pasian phatna in ah valkai lua, uang lua ci om lo hi. Bang hang hiam cih leh lei le van a piangsak a bawlpa, nang le kei hong bawlpa zong ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua a tawntung a kibang ngitnget Pasian nei kha, thei kha, bia kha i hih manin ah lungdam mahmah hang te naute. Tua Pasian in nang le kei hong am nuam ngiat lai hi. Na vei le na tak, na kinohset un ah, i biak Pasian in hong am nuam ngiat hi aw na kici dih vo. Amen. Sanggampa Silas, India pan hong tung kik a, i maitang pulakna nei nuam ing ei. Silas, nong ding to pak diam, nong ding zo diam? Khutbetna tawh muak hang ei. I thei lai a, Manipur buaina kawmkal ah, hih bangin ah hun nuam tak America hong zang thei, hong zin thei manin ah lungdampih mahmah hang ei. Ahih leh kua tengin laibu na simsak, kua tengin pua, cih khawng khat kidong leng maw. Tuni-a i thulu i kikup ding pen hong haza, hong am Pasian i ci in, ci-in ah Laimai 94 maw. Laimai 94-na, hong am Pasian, jealous God, hong am Pasian, ci-in ah tuni-in ah lungngai khawm nuam hang. Ka neu lai-in ah inn lamah hih dan a holimna khat ah papi tingteng vi hi napi-in i Lai Siangtho hih Piancil a lian 20, sorry, Paikhiatna a lian 20 a neu 5-na sungah hong am Pasian, am a cih pen bang hi mawk hiam? Hong am maw, hong am maw ci-in ah kinial kei in ah, kitang nial kei pawlkhat om thei in ah, a taktak Zolai le Kawllai tawh en khawm ziau le minute 1 zong hun bei ta khat lo khat na hi bilbel maw. Tua mah bangin tuni-in ah, khat bek tawh na gelh zong, nih tawh na gelh zong hong am, jealous God. Mang Lai Siangtho ah a am hi lo in ah, a hong am. Ahih kei leh tu lai pau na gen le hang kammal khat zang leng, hong haza Pasian, hong haza ngiat, jealous God. God is jealous God. Pasian in eite hong haza ngiat Pasian, hong am nuam ngiat Pasian hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih mun hih laibu sungah i muh mah bangin ah, Galatia lian 5 a neu 20-na sungah zong jealous, haza, am cih kammal mah na na zang in ah, ahi zong a khiatna pen kilehbul mahmah hi. Kisai vet lo. Tua ahih manin tuni-in ah i bulphuh nop in ah, Paikhiatna a lian 20 a neu 5-na sungah eite hong am Pasian thu lungngai khawm ding hi hang. Mihingte in ah haza cih lungsim, haza cih kammal i zat tak ciangin ah mi khat in ah, a neih khat, inn maw, mawtaw maw, puansilh maw khat, ahih kei leh bangzah maw khat en nei lo in ah, eng hoihsa ip lai in ah tua pan a hazatna lungsim pen om thei hi. Tua ahih manin lungdam kohna cih khawng zong kidop huai veve maw. Ei lungdam kisa in ei kei na hi hang, i kim i pam pan mi bangzah hiam maw khat pen na na ihmu thei lo cih khawng om thei maw, kai ve maw. Hong lungdampih tak ngei ci dep in a, ahi a den mah cianga hih dan pongsan bel a mawk nan hong kipia zong bel ngaihsut lai ning cih dan mah. Cih dan in ah tu laitak Ohio State Fair ah pai tampi tak pai hang lungdam huai mahmah. Sum zong tampi tak va lawng khia hiang maw. Life a khah ziahziah in ah, tuhun ciang lai pen, tua pa ai ke, tuate innkuan koi lai tung hiam cih bel maw. I vengte i tutna pen lai phone a en leng i thei hi. Tua dan mah in ah, a pai zo lote na ua hong bang zong dih a hun pa mah i ci dep in ahi hang. A tuamtuam a hun i zatna om in cin a tua pen ah bang hiam cih leh hazatna khat hi mawk hi. Enna pan a hazatna khat zong i thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah ka gen nopna thu hi, hazatna i cih Galati lian 5 neu 2na sunga, 20na sunga genna, mi phak lohna khat, mi neih khat i neih loh, mi sep zawh loh khat, mi in a lukhu nelkai khu in a en khu zo lo i cianga, tua bang ka khuk sangin ah ka khuk loh mah kician zaw cih khawng ahi zongin ah, ahih kei leh na khat peuhpeuh mi i bat lohna khat pen, numeite la na heh kei un a, ya nu bang ci sek sawk a cih leh hoih sa pian cihna zong hi thei. Tua danin hazatna panin ah bang, enna panin ah bang kammalte hong gingkhia thei hiam cih pen bel tentan kah kul kei mah ta kithei mahmah in ah, tuate pen hazatna hi. Hazatna lungsim pen Pasian in deih het lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ahi zongin Pasian pen eite hong haza, ahih kei leh eite hong am ngiat i cih pen tua bang dan hi peuhmah lo in ah, ama hong piak thuphate neih le lam ahi zongin ah, tuate pen eite amah i piak kik dingah hong deih ngawh hi peuhmah lo. Hong haza cih bang hi lo, ei mihingte kikal thu tawh kilehbulh mah, amah pen tua na na hi lo ngiat in ah Pasian pen eite hong it ngiat, eite tawh hong kiholim nuam ngiat, eite tawh hong kikhawl nuam ngiat. Mate lian 1na sunga om mah bangin ah, i Pasian pen Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm nuam ngiat Pasian ahihna. Tua ahih manin ah ei amah tawh kiholim lo in ah, midang tawh kiho in ah, na dang khat peuh i sepsan tak ciangin ah Pasian dah mahmah hi. Kha Siangtho dah i cih zong tua na na hi pah hi. Te naute, tua ahih manin ah tuni i lungngaih khop dingin ah eite tawh hong holim nuam, hong kikhawl nuam, a sun a zan 24 by 7 amah bek kikholhpih leng a ut Pasian, amah nambat khat a koih den leng a ut Pasian, mun dang ahih kei leh na dang khat peuh va zuatsan, va helsan, va holimsan cih dan peuhmah pen amah a ut het lo, eite hong am nuam ngiat Pasian ahihna thu gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Paikhiatna lian 20 a neu 4na sungah, a kiseng milim hi ta leh, tunga vantung hi ta leh, nuai-a leitung hi ta leh, leinuai-a om tui sung hi ta leh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh nang a dingin na bawl kei ding hi. Amaute mai-ah kun loin amaute na bia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in a am Pasian ka hi hi, ci. Halleluiah. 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 Nidangah i gen ziat idol hong suak lele. Idol thu ka theih mah bek, kei bel Zomi Idol a lawp mahmah. Ka tel tak ciangah bel kinial tentan theih lah piang sam kei in. Kei bang tha pia nawn lo pawl hi. Tua man idol i cih pen bang hiam cih leh Pasian tanga mi khat, na khat, pakta, thupi sim zaw, hun pia zaw, amah tawh kiholim zaw cihna hi in ah, Pasian in deih lo hi. Tua ciang idol i a khiatna lian dictionary tuamtuam ah na na zong le uh cin, Pasian sanga na dang khat peuhpeuh i thupitsak zaw, tuate in tua nate khempeuh idol hi ta hi. Tua man Pasian in deih lo. Tuate mai na kun ding uh, na kun kei ding uh cih ciang bek lo. Tuate, tua dan lim in zong na bawl kei ding uh, Pasian tawh kibang lim in zong na bawl kei ding uh hi ci. Jesu lim i bawlte khawng zong ngaihsunsun leng, zat siam leng zong bel sia lo napi in, pawlkhatte na Jesu lim pen lumna tungah koih in a thu ngen na kun ngaungau kei. Lauhuai mahmah hi tua. Mawtaw tungah khai hang, kei bang khai in a, tua Jesu lim i khai tak cianga bang accident khawng tawh kipelh pah dingah ki-um sam hi vo. Tunga pa sang muang zaw tua lim khai. I sunga om Kha Siangtho sang muang zaw lai hi hang, te naute. Tua hi man Pasian i a gen hite hi mawk hi. Hite hi mawk hi. Inn sung khawng Jesu lim khawng khai in a, a khai lote bang a piangthak lo ding, Jesu nei lo ding dan kingaihsun phial in a, ngaihsutna tuamtuam. Tua hi manin a leitung in hong zo mahmah hi. Tua hi manin Pasian i a gen, tua bangin a hi peuhmah kei un, tua bang hi peuhmah kei un, ci-in a tuni-in a hong gen nuam hi, te naute. Eite tawh hong kikhawl den. Piancil a lian 1 a neu 26na sunga a kigen ahi. En un, eimau lim, eimau mel sunin mihing bawl ni a cihna in a, not appearance. Hih i pumpi, i luzang pan i khetul, sam nei ding, tal nei ding, mit nei ding, nak nei ding, ngawng nei ding, a khut na khe nei ding cih dan hi lo in a, but functioning. I sepkhiat zia, i zia, i tung, i gamtat zia a kisunin mihing bawl ni a cih na na hi gige hi. Lai Siangtho a kiteicilna Hebrew lai tawh a kigelh ahi bah bangin, tua kammal pan a kilak tak ciangin a, ei um lim le mel i cih pen hih muh theih lim le mel sun dana Pasian zong ei mihingte mah bangin nak nei ding, mit nei ding, khut le khe nei ding cih dana kingaihsun kha hi. A taktak tua dan na na hi lo zaw in a, ei Zomite in a, nang bel na lim na mel limlim kipia kei ci, a bangci vatvat na le, a bangci nengnang na i cih le pen, a mel a sa gen nuam le ama tatzia, ama dan a gen nuam hi. Tua hi manin i Zomite i kammal Hebrew laimal tawh kinai mahmah hi. Kinai zaw sop le kilawm sa kei bang. Tua hi manin tuni nang le kei Pasian in a hong am ngiat ahi mah bangin a, innkuan sungah zong i ki-am ngiat ding thupi mahmah hi. Nidang a laibu khat ka sim ngei, a min bang hiam cih ka kan kik le ka lungsim ah hong suak pak kei in. A pasal in a, aw, ka zi ka ta ding deihtakin na sem in a, khangluite pau le bui leikui bangin, OT bang sem kei, nitak bang ciak ciak gim lua, buai citak a buai man la kei, sum zong tampi tak ngai, va zong zo in, inn a tun tak ciang kisil in an nei in a zong tang zo nawn lo, ihmu pah hi. Lungdam huai mahmah. Innkuan sunga i zat ding kitangsapna tampi tak zong kicing pah hi. Ahi zongin i zi i tate i hong lametpi pen tua na hi masa lo in a, ei tawh hong kikhawl nuam, pa a am nuam i zi hi. Pa a am nuam i tate hi. Tua mah a kisam pen le mihingte i lunggulh pen ahi lam, na zi dongin, na pasal dongin, na tate dongin, sum le pai le nei le lam, sil le ten deih mah hang. Ahi hangin a hong lunggulh penpen, hong lamet penpen uh bang hiam cih kikhawl khawm nuam, tu khawm nuam, holim khawm nuam, vak hiauhiau nuam, zin khawm nuam, an ne khawm nuam. Tua pen papi ta leng, nupi hi ta leh, tate hi ta leh, i lunggulhpi pen tua hi. Tua mah bangin zong Pasian in ah nang le kei a hong amnop thu pen, ute naute, Jesu Honpa le Topa in i san khit tak ciangin ah, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah, Kha Siangtho gah nam kuate gahkhia dingin ah hong deih in, a pawlpi kiphungvuh nadingin ah Kha Siangtho letsong tuamtuam hong pia in ah, tun tak ciang mi tampi tak ciang tua Kha Siangtho letsong bekbek thupi sak in ah, ahih kei leh lei thupha bekbek thupi sa in ah, a nakpi a bulpi ahi Pasian tawh kikholhkhop ding, Pasian lungngai ding, Pasian tawh kihoho ding cih pen mi tampi takte in hih mangngilh kha hi. Tua ahih manin Pasian eite hong amnuam ngiat ahih lam tuni in ah a thakin ah i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Te naute, nidang ka gen ngei hiam thei kei in ah, inn lamah tan thum ka kah lai in ah, ka pa Bombay, Calcutta lam zin in ah, ka lapau a theih sun heuh ci mai diam, amah om nawn lo ciang gen mai ni in ah. Ui nih hong pua hi, ui neu nih, ui no nih hong pua in ah. Pa, hih a min bang hang ka cih leh, khat pen Sokali hi in ah, khat pen Sokala hi ci sa. Bang a khiatna bang hiam thei kha kei in ah. Tua leh kei zong ganhing uk mahmah ka hih ciangin ah, zut, zut, zut in ah. A neu lai maw, kei bawngpi khawng zong nuah, bawngpi khat khawi in ah, tua tuang tuang in ah. Ka pa in ah, "Ia, Manzei pa, pa khual va sam dih uh, paupi a tuang laitak," a cih leh, a na ding sa in ah, kei tuak hi lai. Tua khawng na tai kei leng tu na kik leng muh nuam mahmah dih ci khat mah. Tua Sokali pen zut, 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 zut in an pia in, it mahmah ka hih ciangin, tua leh ni khat ka inn maite un ah pai in ah, Pa Khan Hau Khan te inn hiam, ahih kei leh Pa Nang Neng Nang te inn hiam thei nawn keng in ah. Hong ciah lam ciang a bil tungah bang lo khat hong bang ahi ve. Ui no pen theih mah bang, bang bek lo sing vatvat kei lai maw. I puan tung khawng len khak ding lau ka ciah. Nidang a ka zut hiauhiau de pen, pai, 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 pai. Te naute, Mangla khat, how do you treat God? Like a DOG or GOD ci. Pasian tawh kizopna pen DOG maw, GOD maw ci. La khat tawh. Nidang, amte pau le tangval lai in ah, tha ka ngah mahmah, ka deih mahmah la khat. Tua ahih manin ah tua ui pen, zia hun in ka it mahmah hi napi, a tungah bang lo khat hong om tak ciangin ah, inn sung zong lutsak nuam lo. A ui kua ko a, sui kheh, hawl kheh, pai in hi lian ahi ve. A bil a, a bang teng a sian dong. Tun tak ciang i Pasian thu upna zong maw, Pasian, Pasian ang i cih hang, DOG dan in ah, ui dan khat in ah, a bil leitung nate bekbek, ahih kei leh Kha Siangtho letsong bekbek, ahih Pasian in hong piak thupha tuamtuamte bek kingaihsun in ah, a Pasian mahmah tawh holim ding, Pasian mahmah tawh hun la ding, Pasian mahmah nambat khat a koih ding kiphawk nawn lo in tu hun tak ciangin ah, leitung thu luanzia pen lungkhamhuai mahmah ka sa hi. Tuni in ah a thakin ah Topa hopihna, Topa lawnna hong tung ngiat ta hen. Social media hun ahih manin ah bang om hiam cih leh lai i post tak ciang, oh, comment bangzah, like bangzah, i lian ahi ve. Tu laitak bang phone a en na om khak uh leh, full te a bangzah, Paris te a bangzah, oh, ei a bangzah, ai, kei tuate a bangzah. Live a en khong, live en khong tam pian leh tha ngah pian. Tawm pian leh bang tha dah kei thei. Ai ken lai khahte en lecin ah comment bangzah, good comment maw bang maw en lai ta teng tawh bul ning niang thei hiam. kal a social media in hong zo mahmah, hong zo mahmah. Ei nasep ding pen tua hi kei vo, Pasian i deih tua hi lo, Pasian deih pen i hih theih zah in Pasian phat ding hi ua, amen. I hih theih zah in ah, i thaneih tawp mah in ah, ei a hong am nuam Pasian, Pasian nei khin peuh le hang, Pasian nambat khat a koih den peuh le hang, te naute, sum le pai kisam maw, inn le lo kisam maw, ahih kei leh i lawm i gual ding, i kikholhpih ding. Tun tak ciang mi tampi tak inn lam khawng sang heuh, America khawng i tun tak ciang lumuzi khawng kihanciam sansan le kilawm san. Beidonna haksatna khat peuh i tuah tak ciang hong kipai kei leh, hong kiuap kei leh ci. Te naute, tua i kin zah in i biak Pasian i kin hiam? Tuate i am zah in i biak Pasian i am hiam? Tuni in ah ei hong am nuam ngiat Pasian. Te naute, nidang in ah tangval lai in ah ka mopawi tak ciangin ah letphoih tampipi ka ngah nading ci in ah, kei bang ka hih theih zah hanciam deuh in ah, mopawi taktak ciangah a lang zong hong kithuk lo. Tua ciang pil ta kai ve tun. Tua ahih manin ah, u le nau vai, u le nau vai, lumuzi vai, a hoih bek kisam, a hoih bek kisam. Pasian mah, hong am nuam Pasian mah bek tham lo in ah, i Pasian nasepna zong a hoih bek kisam hi. A hoih bek kisam hi. Tena i cih dan a pasa papi in deihtak a na sem in ah, a zi a tate tawh hun pia zo lo i ciang, a zi a tate i lunggulhna bang am nuam ngiat hi. Pawlpi sung khawng man deihtak in ah, peina tak tawh kipei vang lak leh an mang kingawl zo hi. A sawtna ciangah deihtak a na sem i ciangah bang om hi, bang om hiam cih leh, thu zong ngen man nawn lo. Lai Siangtho sim hun zong tawm. Pasian mahmah zong lungngai man nawn lo in ah, i veina bek sep ding bekbek ngaihsun tua bekbek hi dek kei. I mang nangawn a, sianu bang khat bek a mumang nangawn a hong pau bualbual kei. Ken, oh, bang ci na hia, something wrong a ci. Mah zing ciang a cia school camp bang ci ding kei hiam cin. Zan nai 3 nai 4 khawng a zing ciang, tua pen bang ci le hoih de peuh ciang dong thei. Um kei ngei, i dan le si khan khawng i kilah kul wa kei kici. Khat veivei tua dan a i vei luat tak ciang maw, khamangthang vei ci khawng zong thu i nget ding, i hih theih zah i hanciam ding hi nai zongin ah, Kha Siangtho in ah a lungsim uh a hon lohte pen ei hanciam zawh thu tawh zong a kikhel zo ding hi. Mi khawng zong i deihsak luatte khawng deihsak luat a, deihtakin ah, va sik kei a, va genpih kei le cun hong lehlak thei in hong mudah suak thei lai hi tua. Ei thatang kimuang lua, deihsak kei a, kamsiam tawh ba i mu kawi liang hih pen kampau hong kikhial thei lai sawnsawn lai. Ka cihnopna ute naute, tuate pen Pasian bek i sep theih, mihing sep theih ciang pen limit om hi, ciangtan om hi. Tua ahih manin ah ei sep thei lo val a deihtak en mihing lungsim a kikhelsak zo ding kisa in ah, mite bang piangthak zo pah kei ding kisa in ah, innkuan sung khawng gap, big gap, a hapi khawng ah i koih khak leh tua zong a lauhuai mahmah khat ahihna. Ei sep thei kiciangtan mah, ei sep thei lote khempeuh a thei, a sem zo pa, a nei pa Pasian nambat khat ah i koih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin Topa ei hong am nuam Pasian ki-amsak ngiat ding hi hang ute naute. Mangngilh het lo ding. Hih kanah a thupi om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei a hong am nuam Pasian, nang le kei in zong, aw, nang kana ka biak ding, nang kana ka muan ding om kei, nang kana ka belh ding kuamah dang om lo hi ci-in ah tuni in ah, thu masa in ah i lungngaih khop ding gen nuam hi hang. A thu nihna le a tawpna tuni bulletin tungah i gelh Lai Siangtho tang Korin masa a lian 10 a neu 1na sungah en lehang. Korin masa a lian 10 neu 1na pan 11na a tomin ah lungngai to lehang. Sanggamte aw, Moses a zui i pu i pate tungah a piang thu na phawk ding uh ka deih hi. Meipi in amaute khempeuh na hu a, a vekpi un nuamtakin San Tuipi na kantan zo uh hi. Meipi sung le tuipi sungah ama nungzui a suak dingin Moses sungah amaute na kiphum uh hi. Egypt gam panin ah Canaan gamah Pasian in a paipih laitakin ah Israel mite i hoihna hang zong hi lo, Israel mite hanciam zawhna hang zong, Israel mite lam panin ah amau hihna khat zong pha lo in ah Pasian in a kamciamna a tangtun theih nading Egypt gam panin ah Canaan gamah a mite a pu a pa tungah kamciamna omsa mah bangin ah Pasian in a na panpih ahi hi. Sun in ah meikhuampi, zan in ah meipi tawh Pasian in na na makaih in ah San Tuipi zong na na kantanpih hi. Theisa mah bang Filistia mite tawh kimukha in ah lau in ah Egypt gam a ciah kik ding Pasian in theikhol khin ahih manin ah sehnel gam lam tawn in ah lampi kot in ah Pasian in na na makaih hi. Te naute, Jesu Honpa le Topa in i san khit tak ciangin ah Jesu nungzui a, nungzui hi ning, nungzui ta ning ci-a nidang a i ngeina lui khempeuh i nusia, Jesu nungzui i kithawi ni kal khat i suan ni na maw, lungkiatna, haksatna, zetna tuamtuam, tuate hangin ah i ngeina lui khawng i bual kik khak ding Pasian hong tel lo mahmah hi ve. Pasian hong tel lo mahmah. Israel mite tel mah bang nang le kei hong tel Pasian hi. Tena i gen mah bangin ah Pasian mahmah zong pen mihingte tawh i kibat dan, a lungduai mahmah hun, a thukhual mahmah hun a om mah bangin ah lungtom mahmah hun zong tam mahmah hi. Egypt panin ah Canaan kikal bek en lehang. Meipi sung le tuipi sungah ama nungzui suak dingin Moses sungah amaute na kiphum uh hi. Mang Lai Siangtho zong baptize na ci-in. Te naute, Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciang kha baptize na Pasian in ah ei thu-um mite a hong piak ngiatna zong hih mun san pakin ah kila thei den ciang simto leng kitel in. A vekpi un kha tawh kisai an ne uh a, a vekpi mah un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khazih ahi hi. An na pia in, tui na na dawnsak in, a khamtak na pia in ah i theihsa hi. Suangpi panin tui luangsak in, tui na na dawnsak hi. Tam gen nawn kei ning. Ahi zongin amaute tamzaw tungah Pasian lungkim lo ahih manin gam sung tengah amaute luanghawm kithehzak hi. Pasian bang hang lungkim lo ahi tam? Pasian bang hang lungkim lo ahi tam? Te naute, amau bang om hiam cih leh Egypt gam phawk kik uh hi. Egypt gam a an nekte uh, Egypt gam a dawnte uh na na phawk kik in, haksatna a tuah tak ciangin ah a makaipa uh Mosi na na mawhsak in ah, bek tham lo in ah Pasian zong na na mawhsak hi. A mawhsak ciangin Pasian in hih mun san takah na na sang thei lo, na na deih lo in ah, na na lungkim lo ahih manin ah sihna na na tuaksak hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin nisim i nuntakna i theih loh kal in ah mi i mawhsakna, midangte tua dan tua dan i cihna, i nasepna, i sangkahna, i nomna, pawlpi sungah, i minam sungah, i khua sungah mi i mawhsak tak ciangin a sawtna ciang bang gen lai hiam cih leh Pasian zong mawhsak ta uh. Tua ciang Pasian lungkim lo. Aw, no salsuahna panin hong honkhia hi. Hong honkhia pa hi lo ka hiam? Bang hangin ah hih ci lawmlawm na hi uh hiam ci-in ah Pasian in ah na na that mawk hi. Amaute tungah a piangte khempeuh eite adingin ah hilhkholhna ahi hi. Amaute bangin a sianate i deih kei ding a, amaute pawlkhat in a biak bangin milim i bia kei ding hi. Te naute, hih pen hilhkholhna lim hi zen ahi ve. Hilhkholhna lim hi. Lungngai ding, nisim i nuntakna maw, nisim i nuntakna. A sianate i deih kei ding a ci. Amaute pawlkhat in a biak bangin milim i bia kei ding hi. Milim biakna cih pen i ngaih, i gen tak ciangin Kawlgam a Buddha batate i a tat tong khawng milim didan khawng kingaihsun pah in, Lai Siangtho gen milim i cih pen, dena i gen idol i cih pen Pasian sanga i thupitsak zaw, i masak zaw, i ultunsak zaw na khempeuh milim. Milim. Tua ahih manin ah tua dan i hih mun, i hih limlim tak ciang milim a bia suak hi. Lai Siangtho in an ne zu ne dingin mite tu uh a, tua khit ciangin a lam dingin a ding uh hi na ci hi. Amaute pawlkhat bangin numei tawh paktatna i gamta kei ding hi. Ni khat thu in mi 23000 a si uh hi. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. Kanaan gamah a omsa, tua kimah a om dita khan mite in ah milim bia uh in ah tuate Pasian bia khawm. Tua tak ciangin ah tuate tawh kiteng, ahih kei leh tuate tawh thangtat ahih manin ah Pasian in ah ni khat thu bekbek in ah mi 23000 na na that mawk hi, ute naute. Tuni-in nisim i nuntakna maw, a lauhuai mahmah, a lauhuai mahmah thu. Pasian sangin ah na dang khat peuhpeuh i thupitsak zaw a, eite hong am nuam ngiat Pasian sangin ah, Pasian nasepna ahi zongin ah, ei mimal aitawm nasepna ahi zongin ah, minam ading nasepna ahi zong, khua le tui nasepna ahi zongin ah, company nasepna tuamtuamte ahi zongin, innkuan ading nasepna ci ahi zongin ah, ei huaihamna tuamtuam tawh nasepnate ahi zong, te naute, tuate hangin i biak Pasian phawk kha loin, amah tawh hun la kha loin i om leh a lauhuai mahmahna thu tuni-in ah gen nuam hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i ze-et kei ding hi. Gul in amaute na tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantung mite in amaute na sulum hi. Hih mun santakah bang om zen hiam cih a lauhuaina. Mi 12te Kanaan gam en dingin ah Mosi in va paisak khol in ah, Joshua le Caleb lo tengin ah, eite hih mite pen ei sang a zah tampi in lianzaw ahih manin, amaute tawh kido le en lel ding hiam? Zo vet lo ding hiam? Tua ahih manin Mosi aw, bang hang hih munah hong paipih mawk na hiam? Egypt gamah khan om lo hiam? Cih dongin ah mawhsak in, sawtna ciangin ah a makaite mawhsak ahih manin, Pasian in amau i phunna, amau i makaite mawhsakna Pasian in deih lo ahih manin ah, gul gu neite na na tulumsak. Ahi zongin ah Caleb suan le khakte pen Pasian in thupha pia in ah, tua ni a kipanin ah Pasian ama zat ngiat in na na zang mawk hi. Pasian a muang lo mite khempeuh, Joseph le, Joshua le Caleb cih sim lo, tua lai-a omte khempeuh pen, tua lai-a khangte khempeuh pen Kanaan gam musak lo hi. Tunin nisim i nuntakna Kanaan gamah omsa migol pipite dan mah in ah, nisim i nuntakna mi tampi takte in bang tawh kikalsuan hiam cih leh, i pu i pate pauna kha tua dan hi ven ah, ahih kei leh hih bel ei bat zawh ding kei, ei hih zawh ding hi kei, ei tun zawh ding hi kei, ei zawh ding hi kei, ci negative, negative lam bekbek ahi in. Paunak i cih pen thupi mah hi hang, paunak pen paunak hi in ah, lakam i cih pen lakam hi in. A kigen tangthute pen a kigen thu hi in ah. Gentehna Paunak lian 22 a neu 6 bang, mi kimphial i theih. Naupang khat a neu lai-in lam man tawnsak le a teek dongin lam pial nawn lo ding hi ci. Koi bang a patah ding, koi bang a kikatak, koi cik pat zawh, patah zawh ding. Kei theihna, pilna, siamna kicing lo a bang ci ding ci. Kimuang lo in ah lungkham kei. Koi ah na upna uh? Where is your faith? Paunak pen paunak hi pen ah. Jesu i neih khit ciang ei pen upna tawh a nungta ding, upna tawh kalsuan dingte hi hang a, bang paunak, bang paunak, bang lakam om zongin a tuate sangah a lianzaw Jesu in a eite hong zawhpih ding ahi hi uh pen ah. America leitang i nasepna i lungkham nai uh tam mahmah ding hi. I mailam kalsuan zia ding tam mahmah ding. Aw, Medicaid nei kei leng bang ka suak tam, food stamp ngah kei leng bang ka suak tam, ka nasepna tan leng bang ka suak tam. Ahih kei leh hih ka sangkahna maban pen, maban zo kei leng bang ka suak tam. Ci-in mi 12te sungah 10 in ah negative feedback hong piak tak ciangin ah, hih sungah bek tham lo in ah a makaite nangawn uh gensia thumang lo in ah Pasian in ah na na thatlum mawk hi uh te naute. Lauhuai mahmah hi nisim nuntak. Upna tawh Pasian muanna tawh i kalsuan toh ding, leitung i nuntak sung tawntung in ah Pasian hong deih in ah, eite a hong honkhia pa, eite a hong bawl pa, eite a hong kem den pa Pasian, i muan den ding Pasian a hong deih ngei ahi. Tua ahih manin Joshua le Caleb in ah eite lamah Pasian hong pang ahih man, zia golpipite va do ding hi hang a, va zo ding hi hang, ciamsa gam va luah ding hi hang, ci hangsan takah a gen pen Pasian lungtang sukha lawngkha ahih manin ah Pasian in ah Caleb suan na khakte thupha na na kham, na na kamciam pah hi. Tuni nuntakna ute naute Pasian thu thei hi hang, um hi hang, muang hi hang. Ahi zongin i upna i muanna pen leitung thupha tungtawn khawng peuh kinga thei hi. Mitmuh tung khawng kinga thei hi. A piang thu tung khawng kinga thei hi. Bek tham lo in ah tua thuphate ahih kei leh mihingte i zingvai nitakvai i hawmna, i thupisak, i masak tuamtuamte ah kipial thei hi. Tuate khempeuh a kipatna le a bulpi ahi Pasian in ah tua bang ciang tawh i nuntak ding hong deih lo in ah a hong am nuam den Pasian ahi hi. Tuni-in nisim i nuntakna, nai bangzah sung Pasian tawh holim na hiam? Innkuan ading nasepna thupi, pilna siamna ading thupi, pawlpi ading nasepna thupi, gammial ading nasepna thupi, piakkhiatna tuamtuamte thupi. Ahi zongin ah a bulpi, a kipatkhiatna bulpi ahi Pasian bangzah bek na hopih hiam tuni? Pasian thu na lungngai bang, nai bangzah, minute bangzah na holim kha hiam, te naute? La sungah i sak mah bang, Jesu nei peuh leng kicing khin a cih pen tom mahmah napi in man mahmah hi. Na khempeuh kicing khin. Eite hong am nuam Pasian nei peuh leng, tua Pasian nambat khat a koih in, tua Pasian hong am nuam pa, tungah i lungsim, i nuntaknate kipiakhia peuh lo. A dangdangte pen upna tawh i kalsuanna zahzah Topa in hong zawhpih ding hi. Tua ahih manin, te naute aw, tuni in ah ei a hong am nuam Pasian in ah, nang hong am nuam veng aw, hong hopihpih nuam veng aw, hong tukhawm nuam veng aw, hong kikhawl nuam den hi veng aw, ci-in ah nang le kei hong zawn hi. Tua Pasian cih sim loh i muan ding, i belh ding dang om lo hi. Phatna la khat sa in ah, i Topa i hong amna thu lungngai khawm ding hi hang cih Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Laisak kawm in ah, te naute, lungngai khawm ding hi hang. A beisa i nuntakna Pasian um hi hang, Pasian bia hi hang, amah muang hi hang. I Honpa le i Topa in zong sang hi hang. Pasian na zong i sep tan, i hih zawh tantan sem hi hang. Ahi zong i Topa i deih taktak ahih leh bang, ei a hong am nuam den Pasian hi. Tua a thupi penpen i mangngilh kha hiam? Tuni in ah la i sak kawm in ah, lungngai khawm in ah, mimal ki-apna nei nuam hang.